Incine ibibheli bayimpala kodwa ngiguduke nayo mani uyelalini ebunzimeni. Awubona umvumba wami uzinande ezimbanjeni owezeshumane lentokazi njengoJohn. Sweet kamane ifuna isishumane. Uthe yawulala mani etyiweni nango ndayithuda ndagoduka nayo nento yakho imali. Nganyokothola abantu. Into nami Uthi ungaka kutsho. hayi ndamotha. Uyatrayisa. Awukama kancinci kwayimani foni ke sibuyele kulami emangweni encini bafoni besike sazingela lapha kodwa ke khange kulunge mani. Kodwa ke lo mango bendikuwo lo. Incini bandhlule na into yonke mani. Hayi futhi izinto ziyenzeka. Sixa sicima sawuphumela siphinde sibuye. Wanga kube kudala mani ndadibana nayo imazi yayivela nje ingaboni kwanto ipholele ngamalanga ipha ku-200 mani ndathelekiswa ndaya mani ndathi masidibane qaya ndim lubhatyazileyo kancinci ndatsho ngaphezulu ndifuna uyibethe ebunzi fona iduma mani. Over it. Over your head. Yeah. I was trying for it. Oh, okay. Voni kenazama uzithelekisa neyimbala. Ndifuna idubule enhloko nto nayo. Kule ndibakele ndisithi. Ngapho. Siyahamba nje bekhe kwakumyalezo ofikayo ba. Masibethe imbala. Bethe lo mkhenkce nalabo babadabana inyama. Endaweni wakhe xa sisakhangela ke sikhangele sinayo into esinayo. Siyakhangela ke ngokwatha. Fonze yanduluka. Ufona sithatha umango sithi zihamba nje sithi uzosimanga sento sopova umhlolo singazazi ubona bangeli xesha lonyaka akulindelekanga ubuye imbali nedakane kodwa ke nako inalo phatha nje phambili kuthi. Simanga mfuna sibona imbala inedakane ngeli xesha lonyaka. Ifama zinamadakane kanti. Ubona bengathi iyahlola mani le ndithethayo kubekho into ekhwazayo uba madoda kaningene sithi sawungena kube foni ndithathana impala evela. Ifoni inyani masithe sawuqabela ngaphezulu emangweni sathi sawuthi ngaphesheya hayi icela umdlalo foni nyani ndilunge ndijonge ndibe ndiqonda khona nexesha lokulungisa izinto mandithekelele xa ndithumene. Apho niwenyuka umango mani kodwa ndiyaboma kulo zinande kuphethwe isilawo ibingenawo waguqa unawuze ume ngenyawo uphethwe iyeza mani nango uyafika yalala phaa phezulu mani ndathi kwathi lichithakele. Foni ngophanyazo uba ke besinikele baze sikhe sikhangele imbala siyithathe zasiyibona engathi noko ayindlalanga ayicinanga sithathile ke phaa ku-224 nalapho ke ndiye ndaqomba akho mathuba obubophana nezinto okhulana nezinto ndaqikelela nje nabamba ngentla kuye hamba yohlala olo hlobo nesiqhelo ndake chithakele into enzima incinile. Benthe kakade kandihlambela uduma ndathi kudala ndizingela kule mimango engaphezulu ndingade ndiyofika ekhaya phantsi kweemeko ezininzi ndizawulanda umkhondo mani sowufika apha ileli khona nyani sayithatha saphuma the lawuchithekani ndibethwe ephondweni funa inkomela idlanga apha engafuni nowuva bona nantamba nasala namkhala ndiyathutha ngo ndiyelalini. Khona engona ndidilikayo ngomba mandehle imeko hange zivume ekuseni ndibona inhloko iyasinda kodwa ke insimbi yeshumeni lanye izawubetha ndisekhaya mani 11 uyawuthi insimbi ndabe ndiwuphuthaphutha ndiselalini ngoba akakho nto ingxamisekileyo eyona nto ifunekayo qha kubana ngaba kwenzele le nto ndiyoyenza ndihlukane nayo ndiphume ecaleni kodwa ndikholise kodwa zabantu into ngenyaniso kuphelele apho okwangonza ufika mani. Ifoni le ndlela igodukayo hle nje iphethwe noba kunini minyaka le ndade ndangako yayiphathwa foni uhamba usima hle nje iphethwe nje. Nini uhamba usima ngoba ndisanda uhlukana nayo ngapha kwelantika ngoku ngapha nganene xa sendijonga apha phesheya enxiba uba ndizawuwela tyhini gqiwa nobumba hayi nalapha kubiyiwe andiyali into yenziwayo kodwa ke sekukufuphi ekhaya mani. Ifoni into endaphuleka kuloo nto leyo uhamba ensima mane ndihambe emeve ndingenahlangu ndafika amadoda elala ezintsalu amanye angentla amanye abheka phaa amanye aza nganeno kodwa ndidibana noJohn ndibalise befoni nam besendibaliya kwezi gusha zimbini kodwa fone kukude mani nalapho ebengenayo nethemba loba uzayifunda ifoni yam ibethwa ngenduku amasigoduku
Yani xa sisehla sokunye ke hayi foni sifike zonwaba intona esihluthwa abantu ma. Mina bezaya khona ngoku ngabe ndisalungise zami. Iigusha ezimbini. Andizohlinza mna ndizawulalisa inkomo qha. Hanga nabantu kwenze ubhanqa okwam. Sizolalisa inkomo sithathe into zethu sihambe. Kuphelele Hawa xa sekubhatena ukhona ubunyani balona. hayi mnikini ngokufuneka xa ndive phakola nto ngaphesheya ebithini ihlele nyama bakubhele kona. Uphela simboni ke ngoku komzuzu kodwa uJonathi hayi sungxama ngombiza ndiboneke uziqalela uchuku wena uzinqikelele nembova. Amanzi amdaka ukubhela Akhama unqabombise. uzaxabana nobhele Akhama. kufiko ntona sizaxhabashe basileqa phaa ngokwanani sizawunza njani kodwa sizawubona. Avanga kanti sichitha ixesha lethu ngofuna uwela apha esinqamile kodwa uJola uthi uMamthile ukhona. Awumizanga uMamthile Yes. namhlanje Yeah. ifoni sawusukubone mos ma Sadibona ndingabonakali. yiyo nje bekufuya endlini. Ngizawuthini? Delele bafethu ndicela. Avundo kaJola foni ithi ayinamva ayinamphambili foni uphelele pha kuthiwa akasela kajaya ayifake enzikotshwa. Akasela kajayi. Vele imgokosi. Yo hayi Jola ufumene. Ufumene. Yo kaje. Andiyazi kaloku. Ebetshilo kume. Avona uJola senemincili uthi sawuva ngodumba bekuthiwa yongomgqibelwanya benguyicawa sawungazazi nezo ntsuku uba bekuninina. Evona zithi sancokola bubhele evuse enye into ke lapha phambili lapha edibene nedlaka ekufuneka ke solurhobe. Xa kufike Ufundini apho indendisile lapho ngoLwesibini sithi hayi komandoda ezayo apha ntontoni. azothini? Azobhala phaa kalantaka mkhulu. Oh kangafiki. Ofikanga bafuna xa ngoLwesibini, lwesithathu, lwesine, lwesihlanu, hala qondayo. Aqonda ncama ke namhlanje unelethemba ke kandibona lo Jola. Icimba ngonye ngenye yala madoda la. Kungabi nani ke sivene ngalelo nolibhele basavuka kusasa kodwa uJola uyamqhula. Ngezamjaka. Oh, uyatyela. Yeah. Ayamjaka. Mandino utyela ngezamjaka Jola. Yawuqhaqwa sedikude. Sedemaki. Yenza lona. Kintu kanti khona ngabandiko lo. Dala kaku. Dionja, jini tikukuwa njani? Usela njani kwa? Uzavuniwela woqebile. uJola ukudala kwakhe kuyamthukisa ngobhele uthi yonjani ngathi nguye ozawuvala amasango. Funi mntu. Soze noTim. Hayi noTim lapho. Ngolapha. Abanye abantu mabokuyi. Babonye. Ofaseni phabla. Avone noJola sisaphinda sithuthe sihambe sihlale nje umzuzu sibe singxamele uyokrobana into lenkomo sisabelo bekela bona nedlanga ngaphandle kwaloo nto ziliqela wena izinto kodwa sisabulela nje uhlala kuyo. Inhla kamani. Ndamani bone. Sebenzile malini. Bukho bakho bone. Evona ungabunani mani zona ezo nto zisasifuna kodwa funeka siwele ngaphandle kowela sasafuna siyogcumisa lo mfufondini ngomso. Ngesiqondo mali into yakhe ithini nathi necimo namagama kodwa ke baye bafika ngethemba elikhulu kodwa ke kwenza imphazamiso. Ademba nixelele loo ndoda ke before nenze loo nto apha heyi sizakhe sikuphazamise kancinci. Evonini ingxaki esinayo ngunoJola nobhele heyi lihlokondima labantu esinalo fona Yonke into eligquba siba nayo. Hayi, imani. Imani ngoku. Sibahle into zekhaya. Silikhaya. Kakade senze into zethu. qale apha ke ngoyingxaki xa sikhangela abantu besithenjiswe ngabo ezidibana into amarheqe seyithe mqele. Awumuntu into losiguni. Anoba kamkanga nowasiqo. Bengathi Kwinkomo. ukungcaba semasisi. Oya. Nangoku impendulo zakhe fanzi yacubhula manje kawunommambela kahle ngoba ude hayi uzawunani ehambe esitya nje umqhele sowuphambili. Ihamba ndisitya. Je uphamlana. Kaloku ngingakukho ndizemba kwami bephambi kwam.
Okodwa ume ngothi neyiphi le nkomo niyikhangelani nikhangela idlange nizalichola awunibone inkomo namhlanje. Bracket hayi. Ndicobhula bona nje. Kodwa ke uthi akonkomo nayifumana namhlanje. Kwankomo nizayibona nihamba nje. Qomba sawolunga. Yena ujole lakhe idolo liphezulu uthi akongcibi yakhe yakhangela inkwengo ingcibi ifika inkwengo ipha. Unoqala nehonke hayi. Ngangidini ngoku. Yake yakhona ingcibi ekhangela inkwengo nje. Hayi, inkwengo ufika seyikhona. Hayi masigoduka. Hayi sizawugoduka manje ayizosinceda le. Asikhangela inkomo asixayelanga nankomo thina. Hayi masigoduke. Kudala sebhurusha sisuka nasemicimbini engaba hayi asibafumana banje yagoduka ngo. Ezithi sigoduka ndithi xa ndiqala ujonga phaa amana ukwayimana makizomhlonda noba ngemaki ezimbini. Ezondula ukwayimana siyambona ukuba usinqabele ke kodwa hayi nakwesisa. Yakwazi umphakamisa lo mntana qompini ujika. Bebefisa bafunela le nkomo kakade kade masixola ukudala ibale. Inyama bakabuyi ne. Ukwayimana beke wathi makeze necebe seyazi kuzawuphakwa ntoni na kodwa yamncoma uJohn. Uyatrayis. Ukaxhamla. Hayi. Uthi uyeva nje ngembali yakhe. Hayi. Akhathala ubujole ngakanani. Uthi hayi ndandiphume kuyonda yazi lesinye. Konqaba kwakhe akayazi uJohn ufumene ngokodwa uthi khona into mamlungise ngayo. Ngake ngoba edolobhini ingadi yambhida. Man. Ubungena edolobhini ufuna uyixelela uba ndikifikile. Imada. Hey uzifakeza nje kodwa ayisela ichaya nje ifake enzeni. Kudwa namhlanje usebenzisa kahle izaphuma. Uthi kwayimana kude namhlanje malitshitse phakathi gqo ungakwecwa ma. Phakathi. Ungena nje manje khuchu. Ungalinde kwecwa hayi futhi. Uthina uthi ngemka ba kwecwa. Kodwa ndike sibuthongo nangoku. Ungasibuthongo kubalali nebusuku yachofuna. Mina umuntu nigilana ke nto. Lani ba ungabi khona ikhathazayo. Kodwa ngibona ngenso lapha. Awungancityo. Hayi futhi. Iyaphi bedi? Ipeni ubithola zina ethapha uyasebenza nje. Ngeke xesha sasizingela ezilalini kwakuintaka yayithi xa isibona basingabazingela isibize lemthini nenyuzi ithetha loo nto le. Futhi yabizela. Abizela intako bo. Hayi. Dolophi awulindwa loo nto leyo. Bawuthi uthele ibujo umuntu wakuthanda hayi kana. Eva sibomba ngasilishiye lixheko ngolamuyisa lo mntana besalinika zaninzi ezimake sidibana noNcobo ethi unenyusi. Amatshontsho nyusi awumbukethi uthi bracket. Hayi kodwa unenyusi. Hayi labanga into ba. Bunenyusi. Uzawuphuma noma zithini. Mfondini naleyo khangizelula ibingamantsintsi zambhida. Uncobo uthi unenyusi apha ezibona ngenhla kwelibala. Ngizawuboma sizofika babuzana. Naziyeka. Noma sekunenda ziyaqala ubuja zizogqiba. Ebasilini bazibugqibe ngo. Naziphume mntana sawubonana. Ebone yanto ethi umlomo uyadala ntothi sizawucenga foni sicenge enyani sihambe sikhangela sihla sinyuka sikhangele likhala akaziboni itu zambhida zamshiya ngoku uncoba akazibona ezinyusi uthi beziyame ngekhala ndazi ke ngamakhala ngaphambi kokuba sawubona kwelibe kodwa uthi ulisikile sawubona sawulinda yena kodwa ngisikhawule ityhiqile kasilindi atya amanzi amdaka nje lade avele ya sawukhangela kakuhle Mane kodwa. Umntana kanirhabulisa. Ubona nasingcama kodwa fona niyahamba kaloku imini no udala sekumzuzu hayi simshiwe Ngcobo kodwa singcama. hayi asingxama ngasalifumana Khona amanzi lapha nje. Phansi. Umncinci wazi ucacile. Ndiqoba ukuthi itolofi yakhe lana. Fona ucaba hayi asizuzibona ezinyusi baba sinawutya nyusi masitye inyusi zazibona ezinyusi hayi sincame. ubone siyakhangela wena kodwa sizungcama ixesha liselihle semva kwemini kamnandi eyenkomo yona zincame fona endiyithandayo mna akho nto ingasungenzeki kuba yiyo le yavuma fona sikhangela inyusi ngezinye inyusi angene lo bawo naye lapha erhini ngasentla i-iPhone yiyeke ndisabe siyibone le nto yale ngomo. Uthatha usigunga lo question ulapha hlo asikutya apha emngcwabeni uvuke weza ngapha. Okay ke kodwa ke andisabona mfondini andiyazi bakala wabafo bethethile nabo mabanantsika. Sikhangele zonke indawo besicima sinethemba lazo bona ndiwakhangela onke la makhaya kodwa hayi mana zinqumba zikhona sancama nojo. ndiyarhamba unawo nomqhele Unomqele.
Mpidile ngiyangumzwa. Ingaka le libe libike yona bebheke. Oh, ufanele. Ugqitha kuzo. Ugqitha kuwo bona amakhaya. Wento utsho ngapha yana uphinda abuye. Ensuka ngapha enhlanjeni. Hayi ngakhange yawukhoza kwezifumene. Ujolo uthi le mini yahlola ngathi sibasa inkuni ezimanzi yonke into iyatsitsitheka umlilo awuvuthi tu. Suke ngabe gqebeka. Ayisawuqala siqale singene ehlathini. Sekhangela. Hayi. Awukhwaza kwezifumene. Fana le nkomo nyani nje. Asizange uhlinza, Hayi yofanele umnikazi wayo le nkomo. Hayi inkomo. Azikhangelela abantu angethu. Athi nanzi Athi abantu bafumene. Nanzi indawo ethile. Manje sabona uyehla inhlamba nojuice abamasihamba basiyanethwa ngoba sibe manzi masimjiya sasikhwazi nangu umakhelwane engene enyukilala. Makhelwane ningacibi kaloku wapho. Lo mntu ujonga masizapha kanti uyayazi ba ulinde wena. Ningagcibi apho makhelwane. Ujolo umile lo mthetho ba asifuni bantu asifuni uzihlalela mbani madu. Ngapha ndokoza afuna amadoda pha. Ngondondo pha. Makhelwane kunini ndibona lo mntu ujonga basaphela akaniphenduli. Yes. Hayi rubbish yena wayafethulita kodwa makhelwane mandiyeza ihlow. Baba kodwa ukuyo. Ngala. Uvuka umona ubhele ngoni bombi khona ingxaki afuna ufana oJola tu. UJola. Ivaliwe. Avona ubhela joka lusizi ndiyibombi isuse lapha lento ngentokazi yayo. Ngathi uhamela ke Moses, nenkazi nendoda masilapo Moses umntwana. Kodwa ke ubhetere ke umakhulu nonke ukhona nomntana lo wakhe. Oh. Papa nendini. Ngameli. Awulunga phela. Yomani uvuze amaqaqa. Ukwenza namaqaqa mntana. Kwele karodo ngifasa phone number yakho. Udina. Hayi ngiyagcita ngomntana. Ubonzola ngafaka iqhaga funa nomqokozo wakhe athe ngaphandle kuza ungena. Ubhele etiqa ubhele uthi asinawuvutya sonke nqaba ufuna zitya sizindlobo zenyawo sibone ngoba singamsikela amafika sesenela hayiba ngoku sithi kasatya into zekhaya indimi uJola nobhele siboma change nabantu belali hayi no esihlale sisodwa kamabelali phambi uba sibone yaboma yabona ayizembe loliwe ndawo uzusika Efo ngehlobo lolo engalizemba aya uzosinda izawugqitha embonjeni futhi buphela usizi ngani ngumela kudala. Njengosayida izibhethe xa bufela izibhethe baza truck charge zabaqaloza. Idibana msebo bangcono athi banceda abe manje ibhethe sizepa. Uzafika kwethu okay ingathi le nkomo ndundundu amaxolo yes. Adobe. Ka ngaba izolo hey ngamele utrend na. Akana masafika kumaxolo. What is it? nami ndaqaphathapisa egqibeka nqoma nlekaya no so senziba yabona ngoku apha khona uphuma kwakhe apha ayivuthulwe lo moto uza nganenompo nala mankazana azolisithi hayi after 3 years athi sex moto after 3 years Kodwa foni kukho into esikhala ngayo sonke mana apha ezilalini ube kwafika abantu basedolophini okanye kuphela unyaka ibe ilanyanga wayihloko foni sibona amaphepha bebekhona amakhobo wodwa la soze ufike namakhobo ndo walahla besibhenini xa unyuka isibhene pa anikwayo walahla esibhenini namakhobo ndikhaya indawo apha kumndombo umngxunya ndiwafaka uba andohlula lena zebhayi foni abantu basebhayi babazelalini yabona uba kubekho kwaphela unyanga ilanyanga wayihloko sixa sihliqo xa bekhona fonini tyhini thixo sifuna siqokelele yonke le nto thina silandele emveni kwabantu bedolophu foni uba khona umahluko manyani xa sesihleli sedwa naxa sihleli nabantu abebefike kuba bekuphela unyaka mani uboma umntu akanasithukuthezaleni uba apha akho phepha uthi yotsho ngaphesheya okuhamba nje ityholo lityholo kodwa bheke egqibeka ityholo ligcwele amaphepha funa ukwani ngoma awunazo yonke loo nto leyo nyani ke xa bekhona benze ezaa nto bazenza bangazentle edolophini nyani buhle indawo equbudayo isigingi fika kwamaphepha asivuni ke zaa nto thina uJola uthi ngala mini wefuna imagi le ntokazi yakhe seyiyazi iqhile nasendanexhala umuntu afulana wepa kuwe uyayithile iqhile ufuna ukwazi ntoni jaba ayisela nje
hayi kolungisela ubhaqa buhlenda apha ndaba khayeke man shiye bola nje imali eziyi2 akafuna unyuka ndikundayala ndayilalisi la ndithi hamba solala Efonini sahleli nexhala uba kaloku iinyawo zinganodaka indlela uyayazi kodwa kunani ngifona angena uNcobo sesithi uzibonile. Ndizibonile Kwesta, ndithe ndazibona. Niphi? Ndithe ndazibona. Qobo libhola ndawo bafundini oko bekhangeleza nyusi usukela ngoku uyakuzifumela. Siyokhupha. Fonsiye man ngelo hlobo azikhangele ngalo ngathi ukhangela inkomo azayithengisa fundi akayincami itu sithe safika. xa kubanda unasuthu namanzi angena wena Bonini maziphume inyosi kazingena man. Noba ziphume njani ntona lo mnqonyo ndiyakroqa ubisandla sami ndikasifaka njani abakonyoka abumnqonyo ngako. unini okunjikeleza abafundi sensuka bavo nezatsi unqoma kanje onini ngomba man ngoma ngale nonibone ezinye ke sengoma ndikhangela nezinye Yevona uNcobo uyadumba man makabuye umva ngoba mina hayi kunengxaki ngani ngokufulathela ngokubhekela ngizawusebenza mina soze njini wazingandityama wanga fanele zifike. Zobaleka futhi beke ndazibona beke zazaphuma nje ndiyakhawula Umbone kahle wasenalo icebo enqombo yawukhula nalo dyasi beke zaqalisa apha inyosi ezingathi umalandela mna ndizujika kuzo watyuma ngale phela isasuse ya ndisendaso uvale vala ndoyika inyoka apha kanti kodwa ibikhona hayi mayilunge akudala manje ezawugaqa xa bikhona ulazibona xa zingena phaa ziyagaqa ayikhona ziyagaqa azingeni ngizibhabha ziyagaqa ngena zapha Efonini xa ugqele ukudala utyiwa ziinyosi kikwethuse man xa ithwapha esandleni kodwa ke ndiye ndikholwa uba mayifike man emzimbeni. azisitsho yabetha yabetha likuphi Kwanendingayaziyo uba inoba kwakutheni ngoku ndandisakhula uba xa utyiwe yinyosi kanye kungaqaqambi ezulu ngoku lutyiwa nje ungamnandi. udana otyiwa ziinyosi yafuneka zikutye efuneka zilibalele Oye nxa qala ukele malo no funeka ucenga uba mathile noko ndizangomosha socela amandla wekho emva ekhaya mfu. sangomosha zofuna uqhelile ungamagqumi utsibe emva ekhaya akomani tyheni cofa kabini kathathu soyisakala. Hawu uJola ngoku ungxamile ufuna uthetha ngokwakhe uyakhalipha uJola makalifumani ithuba lakhe utakazangomosha man. sangomosha sosenzela into zethu cela amandla Yabona uphila ngamadoda yabona ke ngoku sonwabe mpela ke ngoku xa sekungoku yonke into icalanye sihamba nemini elandelayo sesinazo iinyosi awuJola man. Sebe ngaphela on Facebook TikTok sebe ngaphela on TikTok follow me guys I love you Andaboma ziyahlangula ngonyane kuJola uthatha ezo siginco wathi kasicima ufuna utsho ngomlomo wakhe ndathi kwatsha uzawuphaka xa foni kungquzulwana oluninzi man phethwe amadoda langa. Aboma ngokuJola ziyahlangula yaziphendulelana xesha lokuthula ngoku nangoku abanye bayafunana hayi. inqundo yana ngoku azothatha Umuntu akothini kufaka umuntu akuthenqone woyika Amakero nayixelele foni nako behlukumeza uJola uJola koxhekwa apha ngaphezu koko siyalinga. akoxhekwa ngabalaba futhi amadoda laba yebona ngamadoda laba so ngabe bhanqo nje athatha igama sethu apho losifika Hayi uyawuxola ndawo kusebuhlane basithetha ngolo hlobo kodwa uphela uzityela itheko ngoku. bonke ngabona nje kawuno into eyi-1 andibulisi Bonke oko beyivile intokazi kaJola bazityela itheko kodwa litshone kuse man siyokroba lo mfu. ngoba kuthiwa liphela amagama sawubona ukuba lizawuthini kodwa ke bekho abantu bethi bazazibhala okokutsha bona kodwa asikrobe Dude foni nayo ndawo ke ndiyithandayo le mna niyo ndawo nendawo endithanda ukumane ndiyovela kuyo ngoba foni iyathanda uvuselela into ezindala ongasazaziyo noba zazikhona okanye zathi. Mna uba ndandizihlambile izandla ngalaa mini ndancama ndigqibile ndifuna uphinda ndibe ndijikelezana nawe ngale nto.
ekugqibeleni ke isikhumbuzo savumisa funa siphinde sabhaleka sibonakale kakuhle nakwisizukulwane esizayo nawu siyeka akabafika abantu bekuthiwa bazawufika wesinethemba la bazazoqaba lento ngoba bekufanele bayilandele ukuze yabone ngoba nalo magama ayasuka imvula awube kubone konke Boninzi enyuke lali kodwa ke phambi koba ubuye emadlakeni awukwazi ukubuya ngeza zandla ungazihlambanga noma kusaphinda kuyancanywa okanye umntwana kodwa zenyuke lali esigodweni Foni ndiyabona abantu bengabuya apha inzima indlela enyuka phaxa ubuye ungehla uqenqeleka kodwa soze ubuye ngenyawo yukuyenyuka futhi lisondele ke ngoneli xesha labafuna ndihambile ndithuthe ele xesha lona livuba ndingahlala mdebeni bake funa ndilento kwaseGqeberha ikhona ingxaki endinayo ngoku ezifango ukuthi kanti apha ekuqengelekeni kweentsuku abafa noko noba bazonyamakazi kodwa umkhondo banawo mani ngoba babuyele sebesithi bafikile hayi foni ibone kodwa le into iyafana nje nokuthi umanzisa ngamathe ngoba ungathifela nje ezawuphinda omemusa amathe ngeli hlobo ndiyibona izawuphinda icime le nto ngekudala indoda enenkani ke le kama ndiyayazi wena ibikho logqibele yona xa ithethe enenkani uvumisa kakhulu enenkani uvumisa abantu uyamazi ebona ngene lamadoda ukuthi kodwa lo mfo uyandibhida ndiyarhani busibophelele ngaphambili mani ezisikipha ungise kakhulu ta awungise kakhulu ndiyithile ngaphezulu kunini abantu besifuna sasikipha ndigoloze xa uzixelele uzandilisa sasithatha xa ndiphangela angithi akasazi xa ndithandile into xa uyithathile yo izawuvela nokanina usithenga khupha imali ngoku odele makhabubayela abanye abantu onini le nto kudala ndiqomba iyafuneka ingasebenza ndiyabe isebenza njani kodwa iyavakala okanye ayivakala njani kodwa ke uba ilahlekile le nto ekuzingeleni kuzawufuneka ngoku icingeni imicebo uba indlu nganye ibethe inkazathi sikuzophinda kuphume imali yale nto ngoba zonke izinto zifuna imali zizikipa zifuna imali ngoba kaloku akho umuntu uzawufuna ulinda iveki zibe mbini ndibe ndisithi mna ndisalinda iveki zibe mbini zizofika ezi zinto kum ndiqale ke ngokuzikhupha ndithi nazi into zakho omnye umuntu uzawuthi hayi nangxaki nazo zoveki ezimbini ndizawuzikhupha naleyo ndizawubona iceba uba wonke umuntu uyavuma iza kwenzeka kodwa kwangoku zonke izinto zifuna imali amafutha oyozingela kwezi ndawo zifuna imali iinyamakazi zifuna imali ezi zinto zifuna imali ukukhupha kane ngenyanga kufuna imali kwakona nje kukodwa ngoku ke akho nto kodwa ziza kwenzeka phinde kubekho izinto ezokubuyisela umva kodwa uphinde ubheke phambili zonke izinto zifuna imali kodwa ndizawubona uba zawuphumela njani manje ndingaphumeli ziza kwenzeka zonke izinto qha zifuna ukwenziwa nganye zonke zijongeke nje uba zenzeka njani nganye zizathi zenzeke kodwa ndinayo indawo ngokungathi funa ugoba uphondo uba ndiyarhana uba noba ilahlekile kodwa inayo indima eyenzayo kuzafuneka isebenze ndiyive uba yenza nyani lento ndiyifunayo na uba ndivakala kakuhle ngoku izawube kanti iyasebenza uba isebenzise engxakini ndiyayijikisa ndifuna uyibona uba iyasebenza ayongena uJwarha foni sibe sincokola ke bake sisenayo indawana esicingayo ngento esiyicingayo babe ndiyibonile le nto isenziwa ndiyarhanayo ndiyayibawela mna kuqala you understand but it's a lot of work because you have to change gearbox it's a lot of work gearbox you must change prop shaft center bearings because that thing has now a diff in front, you understand, so you need to have your 4x4 gearbox that has a prop shaft running to the front. Then you must buy resin shocks to make it higher, then CV joints in front. That's a lot of work, a lot of money. Rather buy my 4x4 bakkie, klar. Then is it possible or is it not possible? It's possible. I'm not saying it's not possible. Anything is possible. You know anything is possible. You are then driving then a Ford bakkie with a Lexus V8 motor in it. A Toyota Heart inside. Yeah, kak bakkie, good heart. Yeah. At least it works for now. Yeah, for now, yeah. The body still works. The body is kak. You see, people is not gonna see there's a Lexus coming. They see their first and rubbish dump coming. Izinto ziliqela endibawula zenza kodwa kuba ulutshintsha leno qha ke kuba nje ukwenza nje intando yakho ubombi ndingenzeka kodwa ke ikhona nxa possible but you're going to be out of action with your bakkie for a long time and also you must be financially stable in life, you see. But like I said, it's not impossible. Anything is possible. Look at my Datsun bakkie. Wap. Nissan body 1400 but also what 20.
Hayi manje ndiphule mana apha sehlukano kwangoku kodwa ke idinga elilandelayo nalo ndiyarhani manzabe ndisuke ekhaya bakudumo oluhlatyelayo ngaba ngezantsi.